Salam sejahtera di hita salhutna horas damen itu hama natotong madongani hamuna damang dainang nami haulongi di dia pita maringanan di bagasa tikion nanaing taruli hita sen hata ni di bata alenita pasadar hatta martangnya kita damen ni di bata sian salhutna roha iman atau tong mangaramoti parngolotta madalanya kaulotta damini dibata nama notongi mangurupi hita asa margubu hita mangulan lomo ni rohana jela damini dibata madungani hita lau manangin hatana di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Damang dainang hatani dibata nagabi tangi honotta jalagabi jamita na mangulu dihita ganuk marsada-sada na dienek mesen buku panurirang Jeremia biddu 10 memuka maisya ayat 5 masuk 1 ayat 10 o mahatani Tuhan songonodo hatani Jehovah marjia mabawa na marhaposan tu jolma manang tubulon ni botohonna gabe di pasur rohana sian Jehovah songon halak parbahudung ni tano na mahiyang do ibana dang tagamun idon naro na dinggani jala maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tanah na asim na so hinudulan ni halak alay martua mabawa na marhaposan tu Jehovah jala Jehovah hapurusan na di bahe tudosodo imana tuhau na sinuan ni topi ni batang aik jala majarar urak na dilabung batang aik jala dang mabiar ibana monoro hamohopot jala totong rata bulung na jeladang holson ibana di tahun haraharon jeladang masohok parbue tung nakal situ tu rohani jolma jalana ganggu tung isim manatuk madodoisa au Jehovah do si dodoroha si uji pia-pia jalan mengalir tu gaduk jolma hobar tu dalanna hobar tu parbue ni pabayananna ido sahana huria nanolonga di bagasan tu hatta Yesus Kristus adong do upama ni hita halak batak na madokon eme na masak di gagak rusa ia ina masa ima niula secara sederhana upamaon naing madokos songo dia jolma na meoleol nasona adong pendirian na tugu di bagasan nguluna isarana molu manuan eme jolma bamanuan eme maibana alai molu dipadumo tu bagasan ula partodion totu marasing si tutudo upama jala maralo buasa mido kesongoni berarti mau ludang marminggu jelma badang marminggu iba holak sebatas ikut-ikutan martagian jelma bamartagian iba damang dinang nanolonga di bagasan Yesus Kristus las di bagasan turpu jami taon totong do di pabotoh tuita songo dia parngulu ni bangso ni dibata ima bangso Juda bangso na diholongi dibata ale bangso nang adul shalom ni rohani dibata bangso Juda ditiki hama masa ni panurang Jeremia nunga gabe ikut-ikutan nasida songon bangso Babil bangso Asyur do bangso Mesir
Ala di bereng nasida bangso Babil marsobat tu gana-ganaan. Do nasida marsobat tu gana-ganaan. Di bereng nasida bangso aso marsobat tu gana-ganaan di patupan nasida. Jadi pada saat itu memang kehidupan umat Tuhan sudah tidak menunjukkan identitas atau ciri khas bangsa ni di bata. Molo bangsa ni di bata holang marsobat tu di bata Jehovah do. Alai bangsa Juda di hati hai do akka panggonggomina. Nunga tugana-gana ngasongot upama di halak bata kibe nasida. Nah, di situasi pangulur si songonima disuruh ditongos di bata na posona si Jeremia ditiki ima haposona. Lau paingot to bangsoi. Paingot to nasida asa totong bangsoi. Mulak tu dalan lomoni rohani di bata. Alai dang ditangi hot bangsoi si Jeremia. Dosen naso olo dunasida manangi hon di bata. Saya holang marhapo satu jul mana asing donasida. Amanginang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Molo tapayut ihu turpu jami taon sasitongna di bagasan turpukon adong digobarhon dua gobaran parngoluon ni jolma. Na parjulu mai gubara di jolma na marhaposan tu jolma. Imam molota jaha di bagasan ayat 5 saha tu ayat napa onopon. Napa dua hon mai gubaran ni jolma na marhaposan tu Jehovah. Ima na di bagasan ayat papituhon sa tu ayat pawaluhon. Alai songo dia do jolma gubaran na parjolo. Na marhaposan tu jolma. Di bagasan ayat 5 takas do di pabotoh tu hita. Marjia mabawa na marhaposa tu jolma. Manang tubulun di botohanna. Gabe di pasurut rohana sian Jehovah. Ada sesuatu yang pasti. Ketika manusia itu bersandar kepada sesama manusia. Marjia terkutuk. Bahkan na paling ngeri na hami hilala hami pikiri songon ni mahatorangan na ekonomi na di ay onem doko songon halap parhudung di tanong na mahiyang do ibadah dan tagamot idon naro na dingka. Maka ketika engkau bersandar kepada manusia, bersandar kepada kekuatanmu, bersandar kepada pengetahuanmu, songon bangso ni dibatai ditiki di paron nasida bangso Asyur do bangso Babil neng mangarongom nasida dilului nasida pangurupi tu jolma ima tu bangso na bol Mesir dietong nasida mono nunga mangidu pangurupi tu jolma gali malwa hape justru songonai dokon ima pribahasa nihala ihita Indonesia sudah jatuh ke timpa tangka nunga marsi tahonon nasida mangalului pangarupion ima tu bangso na asik dan tu Jehovah gabilang porsuk si tahun ini. Alai gubaran dapat dua kon songo dia dujul menamara posat tu di bata ayat dapat pituhon. Alai martua mabawa namar haposat tu Jehovah jala Jehovah hapurusan na di baik. Terberkatlah orang yang bersandar kepada Tuhan. Di pasu-pasu ma julma na maraposa tu di bata. Bahkan pasu-pasu na jalo ni julma na maraposa tu di bata. Di bait tu dosan na. Tu doson do ibana tuhaw na sinuan di topi ni batang ay. Jala majara urak na dilabung batang ay. Jala dang mabiar ibana moloro hamuhopot. Jala totong rata bulung na. Jala dang holson ibana di tahun haraharon. Dia ledang masuk parbuena. Maka napa dua hon gobara napa dua hon mulujin marhapo satu di bata gabi martua gabi terpasu-pasu
Jadi manang apa na masa di bagasan parangoluan, manang nasi taonon, manang na haturaparon, manang ibarat na roaka udah na bulus nanang mga rongom ibana dan gabi boy saluhu nai pamateon ibana buasa alana ibana nunga hok marsigat tuntu debata. Jadi si Jeremia patorakko saluhu naon tu bangso ni debata asa totong di boto na sida dia perbedaan oleh fakta realita na terjadi di bangso Juda bangso ni debata di hati hai aduldo sian lomoni rohani debata songon na dia palima do paunok poni do nasida marhapo satu jelma dapo jia nasida dapo uhum nasida gabi songon tano bakal nasida gabi akka haurau nama jalo di nasida nang pesa sitong na dang dihalo mohon debata nang pesa sitong na diigil debata akka hinauli do naikon leono ni debata tu nasida alai ditutun nasida dulu mona ditutun nasida pikiran gabejia do dapot ni bangsoi amanginang nenolonga di bagasan Kristus Jesus ahado na naing si boy bototta sen hata ni debata na gabi patugun hapor syata lamadalani parngolotta tujuluan nyaryo Hubartu ojahan nasa tu hita tarpasu-pasu do akan nama haposan tu debata. Songo dia do jolma nama haposan tu debata. Na parjolo sahali marhite-hite hata ni debataon nang dipengok tu hita. Orang yang sudah diberkati oleh Tuhan, yang bersandar, yang percaya kepada Tuhan, berarti dia mampu berdiri teguh dalam kebenaran. Jongjong di bagasan hati orang. Dan gabi meol dan songon ima upamay na kanian na masa di gaga usah na masa ima na yula. Tetapi ketika kita sudah percaya kepada Tuhan marhaposa kita tu debata tahilala pasu-pasu ni debata ikubuy mahita jongjong di bagasan hati orang. Entah apapun yang terjadi di sekitar kita, manang songo dia pe akan masa manang nasuna martua di humalianta manang nasuna marminggu di humalianta alai anggojol mana merapo satu di bata jongjong do ibana di bagasan hati gora sama si Jeremia nang pedo ibana mamerek akan namasai alai dan do ibana mangular nasunadka ho do ibana jongjong di bagasan hati gora di bata tidak terpengaruh. Nah kita pekosongon itu. Ketika Kristus sudah menebusmu. Ditiki Yesus Kristus nunga pasti toko kita. Nunga dipajongjong di bata hita di bagasan Yesus Kristus di bagasan hati orang. Unang bemeol eol hita marhapor siyaon di bagasan mulut tasigalo pare. Imana perjolo. Napa dua hon marhiti-hiti turpuk jami taon nanaing dipaingot tu hita gad marsada-sada asa hola mangasahod di bata hita di bagasan mulut amang inang gudang dujol masih sonario mangasal akka pangka na mulu parpangka ibana torlo molo-mona tujol ma molo parhepen ibana lo molo-mona makata dok lena asi jele gudang do julma ubiaran tu akan namora tu akan parpangka sian nima tu Jehovah alai tak ingok ma dada julma habiarat alai di bata alai na di bata do habiarat makana hita hula mangasab di bata di bagasan mulut mula mangasab di bata hita di bagasan mulut ta songon na dohono ni di bata di bagasan capuli audu jahuba si dodoroha si uji pia-pia jala mangalit tu ganuk jol mahobar tu dalanna hobar tu parpuini pabaina molo marhaposa kita tu debata molo marhaposa kita tu Yesus Kristus molo halang debata ta pangasal di bagasan ngolutta
gabi tu doson hauna sinua di topi ni batang aik kita. Margogo hita manghadupi siya dopa. Marparbuay hita maparbuin akan nadingkap. Tidak terpengaruh lagi. Entah orang menghasilkan perbuatan yang tidak baik, tetapi kita, ketika kita sudah bersandar manang marhaposat tu di bata, aka parbuay na dinggam nahaluar sebagai sangoluta. Ano niya manginang, suko kamu na manak di baga sangolumo na. Tu isi doha mo na marhapos sa sonar. Adong nanay pangkat ibana tergabi penjilat. Adong nanang ima nanay marsikola tigo tong gabi penjilat. Alay anggohita na marhaposat tu di bata. Dada taulahon na so dinigan. Alay akan nadigad do na ikot ulahon na tadi bagas aplot. Na barpudi sahali songo dia do jolma na marhaposat tu di bata nang tarpasu-pasu di bagasan Tuhani. Ikon dia tidak kon holong ni Tuhani di bagasan mulu na si Ganopari. Si Jeremia marhaposan ni mana tu di bata. Aka ulaw ni di bata do dia tidak kon iban. Nah kita pe kosongon ni do mangina. Ketika kita sudah percaya kepada Tuhan, mono nung marhaposan kita tu di bata. Aka ulaw na dinggam ma tapatuduhon. Aka holong ni di bata di bagasan Yesus Kristus nang tajalo imata patuduhon. Tayahi di bagasan mulut ta sigano pare. Dang adong be ulaw na sunadingga. Dang adong be hosom na ikon ulah horota. Saulat na manginang. Hata ni di bataon na mangajar kita di bad dua gubaran. Marjia dojolma na marhaposan tu jolma. Ale martua dojolma na marhaposan tu Jehovah. Jala hapurusan na Jehovah di bagasa ngoluna. Asa dapot tu hamuna di bagasa ngolumuna si Ganopari. Asa margogo hamuna. Mangadupi akan nama asa di bagasa ngolumuna. Marhaposan tu di batahita. Amin martangyat kita. Mulyati Tuhan. Didenggan di basam na totong nilihom tu bagasa kami. Marhiti-hiti naung di paingotok kami siang hatang. Ajari matutu kami di bagasang ulu nami si Ganopari. Asa totong marhaposan holang tuho kami. Asa totong hohay pangasa di bagasang ulu nami. Asa songon hau na disinuap kami di topi ni batang ay. Posdaruhan nami, todimi dumandungani kami, mengguguyok kami maulan akan adingka. Di bagasan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Salam sejahtera di kita, salutna, horas.